Ancien Pierrot, homme hideux, et vous dont amour fait sa gloire, femme, je vous dirai ma déplorable histoire. J'étais Pierrot. Comment? Pierrot? Mais oui, Pierrot. J'étais Pierrot, volé au rôtisseur Sonro, dérobé des poissons aux dames de la halle, tout en les fascinant d'un œil tragique et pâle. Boire, manger, dormir, tel était mes destins, et je goûtais l'ivresse énorme des festins. Plus blanc que l'avalanche et que l'aile des cygnes, j'étais spirituel et je parlais par signes. Avec mon maître, vieux et sinistre coquin, nous poursuivions dans les campagnes arlequins et sa délicieuse amante Colombine. Et dès que je levais contre eux ma carabine, sur un fleuve brillant comme le diamant, ils s'enfuyaient dans des nefs d'or. C'était charmant. Nous nous rencontrions parfois, moins d'eau carbate. J'assommais Arlequin avec sa propre batte. Colombine, fuyant la cage et le réseau, m'effleurait en son vol tremblant comme un oiseau. Je prodiguais, parmi les cris et le tumulte, à Cassandre éblouie, des coups de pied occultes. Je riais, et la fée azurine parfois, à l'heure où le soleil teint de pourpre les bois, faisait jaillir pour moi, parmi les fleurs écloses, des pâtés de lapin dans les buissons de roses. Ah, la fée azurine, un jour, où mon pinceau restait chaste, sur l'herbe, auprès d'un clair ruisseau, je la surpris dormant, sa poitrine de neige à découvert. J'étais Pierrot, que vous dirais-je? Sur ces lys, un malheur est si vite arrivé. Je mis ma lèvre, hélas, puis je récidivai. 3 fois, j'étais Pierrot, mais la fée adorable s'éveilla toute rouge et me dit « Misérable, deviens homme ». Aussitôt, prodige horrible à voir, je sentis sur mon dos pousser un habit noir. Comme si je s'étais français, tartare ou kurde, il me vint des cheveux, cette parure absurde. Sur mon front, je sentis passer le badigeon qui rougit l'écrevisse, et comme le pigeon qui chante lorsqu'il frit dans une casserole, j'eus cette infirmité stupide, la parole. Ouais, je parle à présent. Je fume des Londresses, tout comme Bossuet et comme Gilles Pérez. J'ai des transitions plus grosses que des câbles, et je dis ma pensée au moyen des vocables. Tels s'enfuirent ma joie et mon bonheur perdu. Mais, dis-je, la cruelle azurine éperdue, souffrirai-je longtemps cette angoisse mortelle? Reviendrai-je, pas Pierrot? Si, me dit-elle, je ne veux pas la mort du pêcheur, quand les vers se vendront, quand, disons, les raisins sont trop verts. Le baron de Rothschild, abandonnant le mythe de l'or, embrassera la carrière d'ermite. Lorsque les fabuleux académiciens ne mettront plus d'abat-jour vert, quand les anciens romantiques, trouvant Hernani par trop raide, palmeront de bonheur sur les vers de Tancrède, quand on ne verra plus chez les Turcs le vizir étranglé des sultans, quand, suivant sans plaisir les nymphes aux cheveux maïs, faisant fidèles, tous les maris seront leurs femmes fidèles, quand la flûte prendra la place des tambours, lorsqu'enfin les bourgeois, ces habitants des bourgs, qui, dans l'Espagne en feu comme dans le Hanovre, furent extasiés par le convoi du pauvre, aimeront de la croix et les ciels de Corot. Toi, tu redeviendras Pierrot, grand Dieu, Pierrot. Je serai de nouveau Pierrot, fée azurine, criai-je, et cette fois, au lieu de sa poitrine, je baisai sa chaussure et mis ma lèvre sur le pan resplendissant de sa robe d'azur. À présent, me voilà rassuré. Plus de chute. Les soldats voudront bien marcher au son des flûtes. Pourquoi pas? Tout va bien. Je sens pâlir ma chair. Les vers, ce qu'on dit, vont se vendre très cher dans 3 jours. Le
baron de Rothschild, je l'accorde, n'a pas encore pris la bure et saint la corde. Mais nous avons tous nos projets. Il a les siens. Nos seigneurs, messieurs les académiciens, pareils à de vieux dieux dans leurs cavernes noires, ornent encore d'abat-jour vert leur front d'ivoire. Mais on doit en nommer de jeunes ce mois-ci. Les romantiques, peuple en sa faute endurci, jusqu'ici ne sont pas accourus à notre aide. Mais ils diront bientôt, la flamme est dans Tancrède. Et quant à Hernani, ce n'est qu'un feu grégeois. Delacroix et Corot prennent chez les bourgeois, positivement, l'art dans leur locomotive, les éclairs du progrès, cette locomotive. Les cocottes, souris, chiffonnettes et laïs renoncent aux cheveux beurre, frais et maïs. Depuis lors, moins friands de leur épithalame, beaucoup de maris sont fidèles à leurs femmes. Donc, en dépit du mal que m'a fait l'archereau, amour, je vais bientôt redevenir Pierrot. Oh, mes aïeux, ce noir habit va disparaître. De mon dos frémissant, de nouveau je veux être, muet comme une carpe. Je ferai des sauts de carpe également, pour étonner les sots. Ouais, ta prédiction s'accomplit, Azurine. Mon teint moins agité prend des tons de farine. Je suis comme tous les ténors, je perds ma voix. Et je ris déjà comme un bossu quand je vois pâlir ton nez, pareil à celui de la lune. Les femmes accourront, qu'il est beau, dira l'une, et j'aurai des effets de neige sur mon front. Lorsque les petits enfants apercevront mon visage embelli d'une blancheur suprême, ils diront, j'en veux, c'est de la tarte à la crème.